Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We are still going to talk a little bit about verse 10 Nous parlons encore du verset 10, because it's just such a beautiful and deep truth that we have to keep contemplating. car c'est une profonde et belle vérité à laquelle nous devons toujours repenser. That every time that you think love starts with you, you are in trouble. It's religion and not Christianity. Chaque fois que tu penses que l'amour commence par toi, tu as des problèmes. C'est de la religion et pas le christianisme. I always like to say that the best way to define love is by the 15 attributes in 1 Corinthians chapter 13. Je dis volontiers que l'on peut définir l'amour selon les 15 attributs de 1 Corinthiens 13. And I still believe that. Et j'y crois toujours. But look, here's another definition of the true agape love. Mais ici, il y a encore une autre définition du véritable amour agapé. John says the definition of true love is that it all started with him long before you could ever think of loving him. Jean dit que la définition du véritable amour consiste en ce qu'il nous a aimés bien avant que tout débute, avant que nous ayons pu penser à l'aimer. Isn't that a beautiful thought? N'est-ce pas une belle pensée? Look, he proved it by sending his son to be the pleasing sacrificial offering to take away our sins. Regarde, il a prouvé en envoyant son Fils afin d'être le sacrifice agréable qui ôte nos péchés. It's incredible that Jesus came for so many different reasons. C'est à peine croyable que Jésus vint pour tant de différentes raisons. He came to destroy the works of the devil. We've already learned that. Nous avons déjà appris qu'il vint afin de détruire les œuvres du diable. He came to reveal the Father to us. Il vint pour nous révéler le Père. He came to seek and find the lost. Il vint pour chercher et trouver les perdus. But here John is telling us that the evidence of his deep love Cependant, Jean nous dit ici que la preuve de son immense amour consiste is that he came to be this sacrifice that removes sins once and forever. en ce qu'il vint afin d'être le sacrifice qui règle une fois pour toutes le problème du péché. Let me tell you something, and I've already kind of talked a little bit about this in a previous devotional. J'aimerais aborder quelque chose que j'ai courtement évoqué dans une méditation précédente. That we must never live with any sense of guilt and shame. Nous ne devons jamais vivre avec un sentiment de culpabilité ou de honte. But look what it says here. Mais regarde ce qui est écrit ici. It says here that love starts with him, L'amour a débuté par Dieu, and then God proved that by letting Jesus to be the sacrificial offering to take away our sins. ensuite il le prouva en envoyant son Fils afin d'être le sacrifice parfait qui ôte nos péchés. This is a very strong word that's used here. Le mot sacrifice est une très forte expression. But one of the meanings of this word that the Apostle John uses here from the original Greek L'une des définitions du mot grec original que l'apôtre Jean utilise ici, it means an appeasing sacrifice. It means now everything is sorted out and fine. est un sacrifice de réconciliation. Cela signifie que maintenant tout est réglé et en ordre. Let me tell you something. J'aimerais te dire quelque chose. If you ever live with guilt and shame about any sin that you've committed for only 1 minute, Si tu vis ne serait-ce qu'une minute avec un sentiment de culpabilité en raison d'un péché que tu as commis, that 1 minute you are actually defying the love of God. durant cette minute, cela ne respecte pas l'amour divin. Think. We all want to experience the love of God, and we all should permanently experience the love of God. Pense au fait que nous tous voulons et devrions expérimenter continuellement l'amour divin. But if John is teaching us here so clearly that the way God proved his deep love for you is by sending Jesus to be the sacrifice that takes care of your sin once and forever, Mais si Jean nous enseigne ici clairement que Dieu t'a prouvé son amour profond en envoyant Jésus afin d'être le sacrifice pour tes péchés,
une fois pour toutes. And every time you live 1 minute in guilt about anything you've ever done wrong, for that minute you are rejecting the evidence of God's love. Alors chaque fois que tu as, ne serait-ce qu'une minute, un sentiment de culpabilité en raison de ce que tu as accompli de faux, tu rejettes à chaque fois la preuve de l'amour de Dieu. Have you ever thought about that? As-tu déjà pensé à ceci? We talk about, oh God, I need you to let me experience more of your love. Nous disons, ô Dieu, j'ai besoin de toi, afin que je puisse mieux expérimenter ton amour. Well, maybe you should start to reject guilt and shame for the sins of your past. Mais nous devrions peut-être commencer par nous libérer de la culpabilité et de la honte liées à notre passé et pour les péchés. I just love that the Bible calls this the evidence or the proof of his deep love for me. J'aime comment la Bible le décrit comme preuve et justification de son profond amour envers nous. I just so wish that we could have J'aimerais que nous ayons deep revelations of what it cost Jesus to bring this sacrifice. de profondes révélations de ce qui a coûté à Jésus d'être ce sacrifice. The suffering that Jesus did even before he went on the cross. Les souffrances de Jésus encore avant d'aller à la croix. Think about the Garden of Gethsemane, Pense au jardin de Gethsémane, where his sweat was dripping down like blood. où sa sueur devint comme des gouttes de sang. I heard somebody say that in medical science, it has been said J'ai entendu dire par quelqu'un que, d'après la connaissance scientifique, that one can come into such an extensive and intense emotional stress durant un très fort stress émotionnel intensif, il peut arriver that the blood vessels bust and then blood drops down like sweat. que les vaisseaux sanguins sautent et que la sueur coule comme des gouttes de sang. And we know that Jesus went through intense agony before he went to the cross and of course also on the cross. Nous savons que Jésus a souffert la torture avant d'aller à la croix et naturellement aussi à la croix. And although it is the truth that Jesus laid down his life willingly, Quand bien même il est vrai que Jésus donna sa vie de sa propre volonté, we must never forget that it also was the proof, the evidence, and the perfect expression of the Father's deep love for his lost children. nous ne devons jamais oublier que cela est aussi la preuve, la justification du complet et profond amour du Père envers ses enfants perdus. And every time we wallow in guilt and shame for sin, we are basically saying, God, I reject your love. Que chaque fois que nous nous vautrons dans la culpabilité et la honte à cause de nos péchés, nous disons au fond, Dieu, je rejette ton amour. How do you want to experience God's love if you reject it? You can't. Comment veux-tu expérimenter l'amour divin si tu le rejettes? Tu ne le peux pas. So make a decision now. Never, ever, ever will you accept guilt and shame for any sin you've ever committed, period. Décide-toi alors maintenant que tu ne veux plus jamais accepter la culpabilité et la honte dues à un péché quelconque que tu aurais commis. Start to thank God and thank God and thank God. Commence par remercier Dieu et continue encore et encore de le faire. For that incredible evidence of his love. Pour l'insaisissable preuve de son amour. The great sacrifice that never again will any sin be held against you. Pour son grand sacrifice pour qu'on ne te reproche plus jamais aucun péché. And I'll see you tomorrow. À demain.